Helo, enw i Ceri Dolben a dwi'n un o llysgennadau yn y Coleg Cymraeg 2019. Dwi'n astudio BA Perfformio ac ar y funud dyn ni'n paratoi ar gyfer sioe cysgu'n brysur. A dyma'r set! A'r cast. A dyma di band cysgu'n brysur. Helo, dyn ni ar y set cysgu'n brysur a dyn ni'n paratoi ar gyfer y sioe ola ni yng Nghaerdydd. Helo, fi yw Cadi a fyddai'n chwarae'r rhan mablu yn y sioe. Yn fras, mae'r sioe yn sôn am bynciau eitha dwys o fewn ysgolion heddi, bynciau ni gyd yn gallu neithu gyda. Mae'n cwrs ni yn radd 2 flynedd, a ia, beth ydych chi feddwl am cwrs? Dwi'n licio'r ffaith bod o'n gwrs 2 flynedd achos mae'n gwrs eitha dwys, felly mae'n paratoi ni tuag at y diwydiant yna sy'n y byd go iawn. Dwi'n licio bod ni'n cael pobl sydd mas yna yn gweithio a yn dod mewn a dangos siwt i fod yn broffesiynol a wedyn yn paratoi ni i fynd mas ar ôl ni raddio. Sut mae pawb yn teimlo cyn y sioe olaf? Fez! Drws! Emosiynol! Barod! Excited! Cyffroes! a dyn ni newydd orffen sioe cysgu'n brysur.